Zanahorias de mazapán perfectas para tus decoraciones. Iniciamos mezclando leche en polvo, azúcar glass y leche condensada pintada color naranja, en este caso por las zanahorias. Mezclamos muy bien y homogenizamos los ingredientes hasta tener una masa súper bonita y lisa. Hacemos una bolita, luego hacemos la forma de las zanahorias y con un cuchillo hacemos unos cortes para darle forma. Le ponemos un pedacito romero o perejil encima y ya tenemos nuestras zanahorias para decorar nuestras tortas, pasteles y postres. Espero te haya gustado.